الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, нийса хила долу, бакъ хила долу дош алалаш, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, АллахӀ Дала Ӏамал тайийр ю шу, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, ма боккха толам баьккхира цо». Веза сийлахь лекхина волчу Дала и толам баьккхинчу тобанах дойла вай. ХӀинца дара вай: «اللهم بلغنا رمضان», я АллахӀ Дела, мархий бутт тӀекхачийта ахь тхуна, тхо могуш долуш, маьрша долуш, хьуна муьтӀахь долуш тхо мархий батте даха ахь, я АллахӀ Дела, бохуш доӀанаш деш дара вай хӀинца. ХӀинца хӀокху мархий беттан тӀаьххьаллера рузбан дийне кхечи-кх вай. ТӀаьххьаллера рузбан де ду хӀара хӀокху мархий беттан. Кхо-диъ де бен дисна дац вайна хӀара мархий бутт чекхбала. ХӀара мархий бутт, хӀара беркате хан вайна массо а новкъарло еш хила долу, массо а хӀума новкъара Дала дӀа а даьккхина, ялсамане яри аш шега йоьхуш ерг, хӀара ялсамане неӀарш дӀайиллина ю шуна. Жоьжахатех ларде бахари шаьш, жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина ю шуна. ШайтӀано новкъарлонаш йо бахари аш, шайтӀанаш дӀадихкина ду шуна, шайн догӀмаш, шайн дегӀан мало йоцург, кхин цхьа а мостагӀа воцуша, е шайна Ӏамал, аша йина йолу Ӏамал ша сов йоккхур ю шуна аьлла Дала беркате хан яийтинера вайна. ХӀинца хӀокху мархий беттан тӀаьххьаллера рузбанехь ду вай, ца хаьа вайна, хӀара вай тӀаьххьаллера мархий бутт хила мегаш бу-кх хӀара. Ца хаьа вайна, юха мархий батте вай дойр ду, дац. Цундела хӀара тӀаьххьаллера мархий бутт хилча, ас муха Ӏамал йийр яра те, ас хӀара мархий бутт муха денбийр бара те аьлла шега хаттар а делла, ша оцу хаттарна жоп делла, иштта къахьега дезаш, дӀаяхьа езаш хан ю-кх хӀара. Веза сийлахь лекхина волчу Дала товфикъ лойла вайна. Чекхдолуш ду хӀара денош, амма элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏамийна-кх вайна: «إنما الأعمال بخواتيمها». Хьан Ӏамал юстар, и хьан Ӏамал озар, Далла гергахь и дустар, хьан Ӏамал юстар барам оцу чаккхенах доьзна хир ду хьуна аьлла-кх элчано, صلى الله عليه وسلم. ДӀаволалучу хенахь хьо ледарлонашца дӀаволавеллехь, малонашца дӀаволавеллехь, дуьххьара деношкахь ледарлонаш ялийтинехь, тӀаьххьара чекхдолучу хенахь, хӀара марханаш чекхдолучу хенахь, дӀадоьрзучу хенахь, хьайн гӀоре гӀоддогӀу нагахь санна хьо тасалахь, АллахӀ Дала хьуна цкъа а дагеана йоцуш хила йолу ял лур йолуш иштта беркате хан ю-кх хӀара. Цхьана Делан гергара стага элира: «إن الخيل إذا شارفت نهاية المضمار بذلت قصارى جهدها لتفوز بالسباق، فلا تكن الخيل أفطن منك», аьлла. Хьалха яла къовсалуш йолу говранаша, и шаьш тӀаьххьаллера чаккхен дозан тӀекхочучу хенахь, шен дегӀахь мел долу гӀора дӀало цо хьалха ялархьама. ТӀаккха боху оцу Ӏеламстага: «Варийлахь, боху, варийлахь, и говр хьайла хьекъал долуш ма хилийталахь», боху. Кхо-диъ де, пхи де бен дисина дац вайна хӀара мархий бутт дӀаберза. Цундела вай дегӀахь мел долу гӀора тӀе а делла, вай мел йолу мало дӀа а теттина, дукха чӀогӀа къахьега дезаш ду вай. Кхо-диъ де ду вайна диснарг, амма муьлха кхо-диъ де ду хьуна и аьлча, Ӏеламнаха хьабахарехь, и Лайлатул-Къадри буьйса шена чохь хир ю аьлла хила долу и денош ду-кх вайна тӀедогӀуш дерг. Тахана 25-гӀа марха ду вай, таханлера буьйса 26-гӀа буьйса ю вай, кхана суббота дӀадаьллачу хенахь, субботехь кханалера вай марха даста а даьстина, цунна тӀейогӀуш йолу и субботера буьйса, иза 27-гӀа буьйса ю-кх вайна, иза Ӏеламнаха, Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлийла цунна, иштта дуккха а Ӏеламнаха аьлла, и 27-гӀа буьйса ю Лайлатул-Къадр буьйса аьлла. Ибн МасӀуда аьлла хилла, Дела реза хуьлийла цунна: «من يقم الحول يصب ليلة القدر», аьлла хилла цо. Дийнан шарахь нагахь санна ахь буьйсанаш ларъяхь, Лайлатул-Къадр буьйса кхочур ю-кх хьуна. Лайлатул буьйса ларйинарг хир ву хьо, дийнан шар чохь ахь нагахь санна буьйсанаш ларъяхь, аьлла хилла-кх Ибн МасӀуда. ТӀаккха Убай бин КаӀб бохуш, элчан сахьабичуьнга кхаьчна хилла и хабар, цо элар боху, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, Ибн МасӀудах Дала къинхетам бойла, нах мала ца балийтархьама аьлла-кх цо иза аьлла. Юха элар боху цо: «أما إنه قد علم», шеко йоцуш, хууш ма ву иза аьлла, «أنها في رمضان», и Лайлатул-Къадр буьйса мархий баттахь хилар ма хаьа цунна. «وإنها في العشر الأواخر», тӀаьххьаллера 10 буьйсан чохь юй ма хаьа цунна иза. «وإنها ليلة 27», элар боху оцу Убай бин КаӀбас. «ثم حلف لم يستثن», дуй бууш, чӀагӀо еш элар боху цо, и Лайлатул-Къадр буьйса 27-гӀа буьйсан ма ю иза аьлла. ТӀаккха хьуна мичара хаьа, хӀай, я Абал Мунзир аьлла-кх хоьттуш волчо, хьуна мичара хаьа и 27-гӀа буьйса ю аьллачу хенахь, оцу Убай бин КаӀбас элар боху, элчано, Делан салам хуьлда цунна, йийцина йолу билгалонций хаьа шена аьлла, и Лайла-Къадр буьйса дӀа а яьлла, шолгӀачу Ӏуьйранна хьакхеташ хилла болу малх, зӀаьнарш йоцуш, гӀийла хьакхеташ бу иза, иштта и зийна хилла цунна, гина хилла цунна иштта хӀума, цундела оцунна тӀе а доьгӀна хаьа шена элар боху оцу Убай бин КаӀбас, 27-гӀа буьйса и юй. Амма Ӏеламнах, дукхах болу Ӏеламнах, Ӏеламнаха толийна долу дош а, и Лайлатул-Къадри буьйса цхьана меттехь сецна лаьтташ яц иза боху. Цхьана шарахь 27-гӀа хила йиш ю иза, вукху шарахь 29-гӀа хила йиш ю иза, вукху шарахь 25-гӀа хила йиш йолуш ю иза, АллахӀ Дала Шен къинхетамца иза билггала вай мала ца далийтархьама, оцу 10 тӀаьххьаллера 10 буьйсанна билгалъяьккхина ю-кх вай иза. Йисана йолу хан чӀогӀа кӀезиг ю вайна, цундела къахьегар чӀогӀа совдаккха дезаш ду-кх вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайлатул-Къадри буьйсан Делах тешаш волуш, хьайна ял хиларе сатуьйсуш волуш, нагахь санна ахь и ламазаш деш яьккхинехь, хьан мел хилла долу къиношна Дала гечдийр ду хьуна аьлла. Ӏеламнаха дукха дийцина-кх вайна: «ليلة القدر خير من ألف شهر», 1000 батталла оцу Лайлатул-Къадри буьйсан йина йолу Ӏамал еза ю хьуна бохуш. Ӏеламнаха боху вайга, оцу Лайлатул-Къадри буьйсан вай ян езаш йолу Ӏамал муьлхарг ю те аьлча, уггар коьрта кхо Ӏамал. Уггаре коьрта кхо Ӏамал ю вай оцу Лайлатул-Къадри буьйсан, оцу тӀаьххьаллера оцу деношкахь вай лардан дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дуьххьарлерниг гечдар дехар. Я АллахӀ Дела, гечде ахь суна, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш, Деле гечдар дехар, и совдаккха дезаш ду вай. ХӀунда аьлча вайна бусулба дино Ӏамийнарг хӀун ду хьуна аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийнарг хӀун ду, муьлхха ахь дика Ӏамал йинчул тӀаьхьа астагӀфируллахӀ бахар совдоккхуш хилла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьллачул тӀаьхьа, «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ» олий, Деле гечдар дехар. Иштта хьаьж белхаш дӀадирзинчул тӀаьхьа Деле гечдар дехалаш аьлла, Дала Къуръан чохь аьлла, Дела реза хилла волу, Дала шайна ялсамане елла хилла болу нехан сифаташ дуьйцуш Дала аьлла, буьйсанаш денйора цара, Ӏуьйранна ламазаш дора цара, Ӏуьйра ламазаш динчул тӀаьхьа са хуьлучу хенахь, «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ» бохуш, Деле гечдар дехар цара аьлла. Цундела Деле гечдар дехар совдаккха дезаш ду вай къаьсттина хӀокху буьйсанашкахь, хӀокху деношкахь. Къуръан дешар совдаккха дезаш ду вай хӀокху деношкахь, хӀокху буьйсанашкахь. Дела хьехавар, «СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар» бахар совдаккха дезаш ду вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «خذوا جنتكم», шайн тӀеман, шаьш тӀам тӀехь лардийр долу, шаьш тӀамах лардийр долу хӀума хьаэца аьлла, тӀеман духар тӀедоха шайн, герз хьаэца, турс хьаэца, щит, дуьхьал лоцуш йолу щит ю-кх иза. «خذوا جنتكم», шаьш оцу тӀам тӀехь шаьш лардийр долу хӀума дуьхьал лоцуш ерг хьаэца, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша хаьттира: «يا رسول الله، أمن عدو حضر؟ Вайна тӀелата кечвелла мостагӀа-м вац, я РасулаллахӀ?» аьлча, «ХӀан-хӀа», элира Элчано, Делан салам хуьлда цунна, жоьжахатех шаьш лардийр долу турс хьаэца, жоьжахатин дуьхьал лоцуш йолу хӀума хьаэца аьлча, юха элира цо: «قولوا», аша алалаш: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу и диъ дош. «سبحان الله» вайна хууш ду, «الحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу и диъ дош, Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «فإنهن يأتين يوم القيامة», кханалерчу къематдийнахь и «سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر» бохуш долу и диъ дош догӀур ма ду хьуна, «مقدمات ومجنبات ومعقبات» аьлла, кханалерчу къематдийнахь хьуна хьалха а даьлла, хьуна тӀехьа а даьлла, хьуна гонах а даьлла, Хьо ларвеш, массо а вочу хӀуманах хьо ларвеш, хьо ларвеш хьадогӀур ма ду хьуна и диъ дош, боху кханалерчу къематдийнахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, хьо хӀара дуьне, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀуманалла дукха деза шена, субханаллахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, Аллаху акбар бохуш долу и диъ дош. Къуръан дешарций, Дела хьехаварций, Деле гечдар дехарций яккха езаш ю-кх вай хӀара буьйсанаш. Ӏелам наха боху, Делан гергарчу наха олуш хилла, ахь и марха, вай кхобуш долу марха, оцу денахь вай цхьанна гӀийбат дича, я вайна цхьанна тӀехьаш лийча, я цхьанна Ӏоттар йича, Ӏаш ма даций вай, цхьа хӀума дуьйцуш бен Ӏаш ма даций вай, вай нагахь санна и гӀийбат дина, цхьа вон хӀума вайгара даьлча, маттаций, оцу вай оцу жоьжахатех лардеш долу и турс, вай дуьхьал лоцучу хӀуманна Ӏуьрг доккху боху, оцу мархина Ӏуьрг доккху оцу хӀумано. Ва амма ахь астагӀфируллахӀ аьлча, оцу хьан и даьлла долу Ӏуьргана йома латайо аьлла цо, шен ницкъ кхочуш верг оцу шен мархина йоманаш латийна волийла аьлла-кх Делан гергара наха, хӀунда аьлча вай ледарлонаш вайгахь йолуш ю, цундела астагӀфируллахӀ бахар, Дела хьехавар, Къуръан дешар. ШолгӀаниг Ӏафу ехар, Ӏафият ехар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана Ӏайшат, вай бусалбачу нехан нана йолу, Дела реза хуьлийла цунна, Ӏайшатас хаьттина элчане, Делан салам хуьлда Делан элчанна: «Я РасулаллахӀ, оцу и Лайлатул-Къадри буьйса ша чу нисъелча, ша хӀун деха деза Деле?» аьлча, уггар чӀогӀа чулацаме хӀума хила дезаш ду-кх иза, хӀунда аьлча хан кӀезиг ю, олуш дерг доцу хила дезаш ду, массо а хӀума чулоцуш дерг хила дезаш ду-кх иза. ТӀаккха элчано, Делан салам хуьлда цунна, аьлла-кх: «Къули, Аллахумма иннака Ӏафуввун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанни». И ала аьлла-кх: «Аллахумма, везан Дела, иннака Ӏафуввун, тхуна гечдар дезаш верг вара хьо». Ӏафу бохуш дерг, и гечдар бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьан къинош гечдар, хьуна тӀера и къиной лар дӀаяккхар, цкъа а хьоьгахь и къа ца хилла санна, массо а оцу къиной маддехь хьо цӀанвар, хьуна гечдар, массо а вочу хӀуманах хьо ларвар, массо а вочу хӀуманах хьо Ӏалашвар, и бохург ду: «Аллахумма иннака Ӏафуввун». Я АллахӀ Дела, тхан къинош гечдеш дерг вара хьо, массо а вочу хӀуманах, тхуна ца дезаш мел долу хӀуманах тхо лардеш верг вара хьо, фаӀфу Ӏанни. Я АллахӀ Дела, тхуна гечдехьа, тхо массо а вочу хӀуманах лардехьа, тхо массо а вочу хӀуманах Ӏалашдехьа бохург ду иза. «Аллахумма иннака Ӏафуввун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанна». Деле гечдар дехар, Дела хьехавар, Къуръан дешар, «Аллахумма иннака Ӏафуввун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанна» бохуш доӀанаш дара, кхоалгӀа болх иза, хӀара мархи бутт дӀаболабеллачу дуьйна дӀа, даиманна вайгахь хила безаш болу иза, хьайн ницкъ ма-кхоччу дика болх беш хилар, хьайн ницкъ ма-кхоччу нахана дика болх хьайгара хьаболуьйтуш хилар. И ду-кх уггар хӀо бусулба дино. ХӀара Къуръан тӀера, «Икъраъ бисми раббикаллази халакъ» аьлла дуьххьарлера аят тӀера, «Ваттакъу йовман турджаӀуна фихи илаллахӀ» бохуш долу тӀаьххьарлера аят тӀе кхаччалц вай оцу Къуръан таллам бича, вайна цунах хьагучудолуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, шина хӀуманца деана ду-кх иза. Дуьххьарлера хӀума хӀун ду? АллахӀ Дела цхьаъ ве, АллахӀ Делаца магӀаре хӀумма а ма хӀоттаде, Далла муьтӀахь хила бохуш дерг цхьаъ ду, шозлагӀниг хьайна дезаш дерг хьайн бусулба вешина дезий хьуна хаар. Хьайна аьлча хьуна мегар доцуш дерг ахь хьайна юххехь волчунна ца алар. Хьайна тӀехь лелийча хьуна дезар доцуш долу хӀума ахь хьайна юххехь волчунна ца леладара, и бу-кх коьрта хьехам, вай бусулба дино вайна беана хилла болу хьехам. Цундела хӀара мархий баттахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Ӏелам наха ма-дийццара, аша кийра мац бар, аша чоь хьагъяр и дац шуна, лууш дерг, Далла дезаш дерг и дац шуна, делахь Далла вайгара лууш дерг хӀун ду, марханций лууш дерг хӀун ду, мотт ларбар, тӀехьаш ца лер, Ӏиттарш ца яр, эхс хӀумаш ца дийцар, хьарам хӀумаш ца дийцар, нахана бохаме хӀума, нахана юкъахь барт оьгӀар болу хӀумаш ца дийцара, хьайн мотт ларбар, хьайн ницкъ ма-кхоччу хьайгара дер долу вонах ларвалар, и ду-кх уггаре коьртаниг хила дезаш дерг. Адам муха чӀогӀа хьурмате ду хьуна аьлча, и цхьа хьадис ду-кх, оцунна вай ойла кхоччуш, вай ойла еш хилча кхачаме хир дара иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долу оцу шен хьадисехь: «Ва ли ан амшия маӀа ахин фи хьаджатин ахьаббу илаййа мин ан аӀтакифа фи хазал масджиди шахран», аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Валлахи, вайна хезна ма ду иза, вайна хууш ма ду иза, делахь ма онда болх бу иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, боху, шен бусулба вешин гӀуллакх кхочушдеш, цунна хьашт кхочушдеш, цуьнца дӀавахар, цунна гӀуллакх кхочушдар деза ма хета шена, хӀо маьждиг чу охьа а хиъна, цхьана баттахь иӀтикаф дечул а, оцу бусулба стеган гӀуллакхе хьажар гӀоле ма хета шена, дезе ма хета шена, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ИӀтикаф деш волу стаг, пхиъ ламаз маьждигехь деш ву иза, Къуръан доьшуш ву иза, чуьра ара волуш вац иза, тӀаккха хӀокхахь хьадисехь аьлла долу маьждиг пайхамар маьждиг ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ламаз 1000 ламазе кхочуш, цхьа ламаз 1000 ламазе кхочуш хила долу пайхамар маьждиг ду иза, амма оцу маьждиг чохь цхьа бутт боккхучул а бусулба стеган гӀуллакхе хьажара, иза дукха ма деза шена аьлла-кх. Оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай вовшашца болу лерам беш хилар, вовше олуш долу дош, вовше деш долу хӀуманна тӀехь вай чӀогӀа ларлуш хилар. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀара марханаш къобалдойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀара мархий бутт дӀаболабелча дуьйна дӀа, хӀо маьждигехь кхечанхьа сагӀанаш дохуш, сагӀина хӀуманаш луш, закаташ доькъуш хила болу вай Дала шайна аьтто а белла, кхетам а белла, комаьршалла а елла хила болу нахана Дала беркат дойла. Дала зен-зуламах уьш Ӏалашбойла, вайл Ӏалашдойла. АллахӀ Дала тӀейогӀуш йолу хан беркате йойла вайна. Дала дуккха шерашкахь могуш-маьрша а долуш марханаш кхаба, уьш даста товфикъ лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.